Ad kem-id-wajbent a taneggarut n tlawin, a tin fi yuzzel umeslay, a tehrur nemɛil, a nanna imeccan iseɣlay. Awer teǧǧuǧgeḍ, awer tennunniḍ, ma d nekkini ara d-tecbuḍ. Ah, yemma tameɛzuzt-iw, amek i tečča ṭṭiṭ. Anwa fell-am theddreḍ? Aɛebbuḍ yeqqur ternuḍ lehdur. Ih, hder, hder a tin ur nesɛi nnif, tarwa ma tt-rnuɣ d lḥif. Asmi ara d-yeḥmel wasif, ad d-yeglu s tid qerriḥen. Ad yeglu s uqerruy-im, ncallah. Yah! Ad kent-id-iceɛ Rebbi ugar, tcewwlemt axxam, teččamt nneɛma-agi s iḍ. Dagi telliḍ ur tɛelmeḍ i leɛyaḍ-agi merra. D axeddam n yiḍ a dadda. Wwḍeɣ-d akken ad steɛfuɣ, yekker uḥetwir gar-asent. Ad k-iniɣ kan ṣṣeḥ a dadda, ur nezmir ara i lifɛat-agi d-newwi, i wakken ad nethenni, ilaq ad nferreq tuggi, yal yiwen ad isew weḥd-s. D wagi d leḥsab i d-ufiɣ. I temɣart, amek ara s-nexdem? Tamɣart, tikkelt ar ɣur-i, tikkelt ar ɣur-i. Neɣ anda tufa lehna ad teqqim. Teddez tebrez, ad d-ifk Rebbi lxir. Akken d-tenniḍ igerrez, awi-d kan ad nili bxir. Sliɣ-as-in d acu i k-d-yenna. Yerra-yi-d llafɛa, kečč i tselleḍ. Ur d-yenni ara llafɛa, yenna-d llafɛa, isedda-d ula d tameṭṭut-is. Ihi d tameṭṭut-is i d llafɛa m iɣeẓrawen, la tettcemmit deg wid i tt-yifen. Netta isemma-yakent llafɛat, nekk semmaɣ-akent lmalaykat, kul ass d zzhir, ḥku-d ɣef wacu i tzehremt ass-a. Akka. Ɣef tqendurt n yemma-k, tenna-d nekk i tt-yessiriden kul ass. Lalla, tebɣa ad texdem nnuba yid-i akken ad tt-ssirideɣ. I ma tewweḍ-d nnuba-m tessardeḍ-tt, yeɣli-d igenni. Yax teẓriḍ-iyi ttɣanfiɣ, ur ssirideɣ ara lqecc n wiyaḍ. Lukan teǧǧa-yi tjerniṭ-ik, ad taxeddamt ara yi-d-tawiḍ, ay tessirid iceṭṭiḍen-iw nekk. Imi tent-uɣeɣ di zzher-iw, zewǧeɣ d umeɛruf. A yemma taḥnint-iw, ata wenza-w mi teɛkes. Aha tura dayen, mačči ɣef tqendurt n yemma ara yedderɣel yiẓri-m, ur tt-ssirid ara, yella wi kem-iḥerṣen. D nekk ara tt-issirden, ad cemmreɣ iɣallen-iw, ad ssirdeɣ ula d tiqendyar-nkent. Aha tura mačči arma tesla-yaɣ-id. Ulac-itt, mi akken nettnaɣ teffeɣ. Anda truḥ? Anda tebɣiḍ ad truḥ? Ar uxxam n yelli-s, yak din i tettaf iman-is. Teẓriḍ a yemma, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ dagi, ulac umi yekksen. Ẓriɣ a yelli ur d-iyi-teǧǧiḍ ara, ẓriɣ a m-ifk Ṛebbi tafat. Yemma, kker kan syenna, kker kan syenna nruḥ. Yeɛmer uxxam-im, teǧǧiḍ-d irgazen ur tneggireḍ ara akken ad kem-ijmeɛ uḍeggal-im. Iqerreḥ-iyi uqerruy-iw a mmi Sisi, yebɣa ad yeṭṭerḍeq. Ur ttagad, ata dagi Muḥend-im, ṣṣbeḥ tameddit ad iliɣ s idisan-im. Tixer-as ad teqqim, ssufɣem-as-id lɛella. D axxam n yelli-s, mačči ar medden i tella. Jemɛin, tekkatem akk tilufa s wadda. Ma d amedreɣ d dadda-m i d lkumanda. Jmeɛ ifassen-ik ɣur-k, ma yella ur telliḍ ddan. Tekkateḍ asmi tella deg uxxam-nwen. Ass-agi texḍa-k Zineb. Yemma akken tebɣa ad tili, ma ur tthennam ara, tawwurt-iw tezga telli. Iɛǧeb-ak a Sidi Ṛebbi, am yessegran di taɣect, mi ɣ-d-yuli nnefs acimi. Qqlen fell-aɣ d sslaṭen, rran-aɣ d ixemmasen-nsen, ayen ɛni nekkni mačči d imdanen ur nettidir ara. Wellah, ar ad bnuɣ taɛecciwt di lexla ur lliɣ akked-sen. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tuɣal-iyi d Ɛezrayen. Tger-d lekdubat fell-i, ulac. Teḥjeb di texxamt, ikker sswayeɣ ad ttseyyiqeɣ, ulac. Asmi lliɣ deg uxxam-nneɣ, weltma ɛzizen ur ferqeɣ yid-s nnuba. Teffeɣ-itt taddart-a iwehmen deg yiman-is. Neṣber, neṣber, tewweḍ tyerza s aḥdid. Ma ẓideḍ, ad k-sbelɛen. Ma rẓageḍ, ad k-ssusfen. Qqim kan gar-asent, ur ttirẓig, ur ttiẓid. S kra win llan d zzaɛim, ur iqebbel ara lqid. Ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Awa, acta? Annaɣ a Muḥend a mmi, ur zmireɣ ara aɣrum d lifrit. Ad ɛeddiɣ ɣer gma-k, ahat ad afeɣ tijɣelt n seksu. Aha, ad teddmeḍ cwiṭ, teṭṭfeḍ abrid-im ar wusu. Anef-as ad tɛeddi ɣur-sen. Amar ad taf dinna ayen i s-yehwan. I nekk ur ssineɣ ara ad niwleɣ, ɛewjen ifassen-iw i ccɣel. Ur ibelɛent ar ɣur-k, ur ibelɛent ar gma-k. Kfan ifadden, yekfa wayen yelhan. Ih, ma d-mmektiɣ ussan. Ad d-ssewweɣ lqut yelhan, ad ččeɣ s idisan n baba-k. D timceggɛin, ax-tt-in, err-itt-id. Kul ass d ddiq, ulac talwit. Aggademt Ṛebbi, fkemt-iyi ciṭuḥ n rriḥa-s. Tafḍist deg ufus-iw, tawla tesdeqdiq, leɛdu deg uxxam, wayeḍ deg uzniq. Ur d-kers ara tawenza-k ɣur-i, d yemma-k i yezdeɣ ufqir. Ma aṭas i tɛebbaḍ siri, lberr Ṛebbi wessiɛ. Sel kan, sel. D acu ara txedmeḍ, d ayen i yellan. Acu i kem-yuɣen? Awal sin ad tjebdeḍ Faruq. Ur teḥṣiḍ ara tin akken i yi-d-irebban ccuq, ad semḥeɣ deg-s, deg-m ur ttsemmiḥeɣ ara. I tcebḥeḍ mi ara d-teḍseḍ, yeḍsa-d ula d igenni. Muḥend-im d tidet ad tamneḍ, yekreh iɛdawen-im d tirni. Buddeɣ-asen lhemm ad ten-infeḍ, d zznezla sen-thudd lebni. I tura, bɣiɣ ad cerḍeɣ fell-ak ma yella i taɣeḍ awal. Cerḍ ayen i m-yehwan, xas walukan d ṛṛuḥ-iw, ddem ajenwi d yi-taẓuḍ. Argaz yeksan amelmel, ad yaɣ kan awal deg uɣebbar neɣ deg waluḍ. Ḥeqq iseggasen n tebrek i sɛeddaɣ yid-k, ar d-zdiɣ yid-k aẓekka. Tin yefran wellah ar yis-k, tanuḍt d gma-k tsellek, tayeḍ i sya ar azekka. Ad tt-issufeɣ Ṛebbi lxir. Ur yessefraḥen ara wayetma. Ugadeɣ ɣef temɣart-nni. Muḥend-nwen d asemmam, tameṭṭut-is, ula d-nini. Acemmer ɣur-s lekmam, terra-t d agugam, tessers-as xemsa f yimi. Kra n wi sɛan iɣisi, iɛuṣa lwaldin-is. Akken yella walluy, tella trusi. Sidi Ṛebbi ameɛzuz, kulci igerrez-as lqis. Ddeɛwessu ma tseqsi, teɣleb llusi, win tewt iɛedda lqecc-is. Ḥemdullah tleḥqeḍ teẓra tiṭ-im, tesla tmeẓẓuɣt. Yemma anda tebɣi teqqim, armi d asmi temmut. Ḥudreɣ-ten am nettat am baba, fkan-iyi ddeɛwa lxir. Sersen-iyi talaba, anda ddiɣ mugreɣ lxir. Acḥal i tuɛer tuzzma, mi ara tebɣuḍ kra ifut. Iṭij yecreq yal tama, tella tudert, tella lmut. A yemma ɛzizen a yemma, i tuɛer nndama, tettas-d d taneggarut. A yemma, ih. Ineqs-am ciṭuḥ uqraḥ n uqerru? Cwiya, mi zzizem suqmeɣ ticfarin akka lbaṭaṭa. I tɛebbuḍt, teḥla? Swiɣ-as afenǧal akka ugermi. Atan cwiya cwiṭ ḥulfaɣ-as ters. Ad d-yawi Rebbi ccfa a yemma. Ncallah. Qqim ad testeɛfuḍ. Malḥa, kemm d tnuṭ-im tufamt-d leḥsab. Ifuk ṭṭrad, tewwimt tilelli. Taḥnunt n weɣrum, ɣef sin wudmawen i tettewwa, ilaq-as ad tenneqlab. Ttxemmimeɣ-as i uzekka, ad iliɣ xir n yiḍelli. Ncallah kan ad tiliḍ di ṣṣwab. Ur zmireɣ ara i leɛtab, leɛmer iɛeddi tizi. Lbaḍna nekkes-as leḥjab, nuɣal d imeslab, nbeddel tiẓeṭ s yiẓi. Ma ttarguɣ ad tbeddel tudert-nneɣ, ad tt-necrek di sin. Ayagi mačči d tiselba i selbeɣ, ayen yelhan ulac wi t-yugi. Ad kem-isenṭeq Rebbi lxir, teẓriḍ ttaɣeɣ amawal. A tin fi yerra leḥrir, argaz-im yeɛya si zzhir, ggurɛeɣ-d cwal. Tewwet-iyi tmaggart, ma tkemmel akka d tisigert, tewwi lmuǧa ar tufat, ar azekka mi tban tafat, ayen yellan di tcut, ad t-id-issal uɣenǧa. Ala, ɛeslama a ḍeggal. Ansa akka d-tekkiḍ? Tewwiḍ-d abrid d aqlaqal, tbaneḍ teɛyiḍ. Rewleɣ-d i ssuq n wacciwen. Ur d-dileɣ ara lqaɛa uḍellaɛ, rriɣ-d lǧuf di lmawen. Ttarra iman-ik d ameɛruf. Yeǧǧa-d baba-twen leqjer. Tamɣart-nni tekkes lxuf, ad s-isɣezf Rebbi leɛmer. Ah, leḥsab i d-tbedreḍ yexṣer, tzeggeḍ-as lqis. Ma yella kra i d-yeǧǧa umɣar, yeǧǧa-t-id i temɣart-is. D ayla-k, am win iheddren i beɛbeɛ. Eǧǧ-asen i weɛdaw-nni n dadda-k, netta i yessnen ad ten-issebleɛ. D acu ara s-xedmeɣ, ad nnaɣeɣ yid-s? Tikkelt ad ɣ-d-ifk kra, tikkelt ad ten-yečč weḥd-s. D agris yerna ɣezzif yiḍ. Kemmel-itt kan akka, ad tafeḍ lḥeqq-ik lqaɛa uculliḍ. Ad isahel Rebbi. Ad ruḥeɣ ad sfeɣ lḥeqq-is i Rebbi. Rebbi ad iqbel aṭṭan. Ay argaz, ɣur-i tikti ma yella ad s-neddukel. D yiwen n ṛṛay yifen akk leryuy, ad newwet ddunit s rrkel. Ah ya tasekkurt, kan d-tenniḍ am aɣawel. Zgiɣ ttakeɣ-am tameẓẓuɣt, ẓriɣ ad tqeɛdeḍ lecɣal. Ik teẓriḍ kkreɣ-d di temdint, nekk ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ di tmurt. Ad nekru kan taxxamt d tkuzint. Amur-nneɣ deg uxxam-agi, ad s-neɣleq tawwurt, ad d-nettarra ar ɣur-s tiṭ di lexrif neɣ di tefsut. Nekk kkreɣ-d di tmurt, nnumeɣ akessar d usawen. Amek ara ǧǧeɣ taneqlet-nni n tzemmurt d wayen i tt-iṭṭafaren? Ma yella ur d-nuɣal ara di lexrif, ttawin-t-id ar ssuq, zzit uzemmur tella di tḥuna. Ma yella nsemɣer turdas, ugadeɣ ad t-nečč d amessas. Ayagi merra yuḥwaǧ asurdi s waṭas. Wagi, ah, ad nawi yemma-k yid-neɣ, d nettat ara iqablen kullec. Kečč ad s-tiniḍ iqerreb-ikem umejjay, anda nedda ad tmerreḥ yid-neɣ. Mi tt-nessaweḍ ɣer din, ad tewwet leɣrus di texxamt. Mačči d tamɣart n 70 sna ara zzuɣureɣ yid-i deg ubrid. D yemma ara iqablen kulci. Ugadeɣ ad nuɣal d taḍsa i lɣaci. Tamɣart-agi ad d-greḍ gar wallen-im. Am akken dagi ara teqqim, ṛṛuḥ-is gar ifassen-im ay yella. Ayen terna d aṭas, xerṣum aseggas, nekkni ad naweḍ lebɣi-nneɣ. Anda k-teɛreq maḍi, ad d-tawiḍ ciṭ n kridi, ad d-taɣeḍ ṭumubil, ad tettawiḍ imsafren, win iṣubben, wayeḍ ad d-yali. Acu ara m-iniɣ? Zgiɣ ttakeɣ-am ttesriḥ, di leɛmer i terbiḥ. Ma yella kemmleɣ-tt akka, ugadeɣ ad ṛwuɣ aqriḥ. Yah! Yesɛa lḥeqq urgaz weltma-k. D ayla-nneɣ. Mi d-wwḍen yidrimen, ad s-tiniḍ ad d-isers amur-nneɣ. Wa yettkel ɣef baba-s, wa yettkel ɣef yemma-s. Lettkal-agi ur yesɛi ara lsas. Ad ttekleɣ ɣef Rebbi akked yiɣil-iw. Ulac am telqimt ad d-awiɣ s tidi-w. D tidet. Nettmeslay fiḥel ma nezɛef. Dadda-k ur yesɛi ara azref i wakken ad ten-yeǧǧ weḥd-s. Akken yebɣu yiwen yessebleɛ, yeskaddeb, yexdeɛ, ttraǧunt deg-s tergin. Di ddunit kullec ad ifak, ur d-ittɣima frak, ala Rebbi ara d-yeggrin. Sebḥanu, ulac acu ara d-nernu. Netta yessager-iten, nekkni nbubb ṭṭlaba. Iɣleq-iyi-d imi-nu, mi yeṭṭef fell-i ssaba, yeḥseb leḥsab-is, yecfu ay akken i d-yusa mreḥba. Ass-a ines, azekka inu, kullec yettruḥ s nnuba. Dadda yuzzel deg imi medden, ɣewwan-t yedrimen, nekk ur ddiɣ di lǧerra-s. Tiṭ-iw ala kemm ay tessen, kemmel kan rzen, yella Rebbi d aɛessas. Ttlaɛs tjaret-agi-nneɣ s becbic. Xas akken yeqwa ẓẓwic, dduriɣ lluḥ. Thedder ɣef Muḥend-nneɣ d aderwic. Tenna-yas tmeṭṭut-is yya-n ar temdint ad nɛic. La s-yeqqar mi d-theggaḍ ad nruḥ. Ur yelli ara ddanen, i temdint kullec yeqreb, ad yidir am sselṭan. Ɛyan di taddart, s zzyada neqma tizdeɣ waṭṭan. Ugadeɣ ɣef yemma, ad teddu yid-sen. Ad teṛwu nneqma, ad texdem deg-s ay tessen. Ah ya nniya, dadda Muḥend yettwali yemma-m d lbanka. Ur tt-yettaǧǧa i usemmiḍ, ur tt-yettaǧǧa i uqebli. Akken tebɣa ara tili. Ẓriɣ dadda anda tt-yuddi. Teɣwi-t ddunit, kullec ad iɛeddi, am akken d targit. Muḥend-nwen iḥemmel iman-is, terram-d imsiwaɣ iqḍa lecɣal-is. Ah ya tuḥrict, ah ya tuḥrict-nni-nneɣ, muqel ɣer acu m-d-wwiɣ. Ṣaḥit a ɛemmi. La, ṣaḥit. Maɛlic, ɣezla. Muqel kan d acu i d-yewwi ɛemmi. Sin kan? Ah, yecbeḥ. Nella ṣaḥit? Nniɣ ṣaḥit. Ẓriɣ iḥemmel-ikem a yelli. Wa Malḥa. Cekka daɣen. Sraḥeɣ-d deg imi n tewwurt, ɛni yemma ulac-itt? D aṣeyyad-nni n tsekrin, yesseglafen di tɣaltin, tura i teffeɣ. Ɣur-m kan ahat d kemm i tt-yesserfan. I ma yella kra s-nniɣ, ad iyi-tekkseḍ ameẓẓuɣ, ur necḍeḥ ur nennuɣ. D nettat kan, taɛwint-is tezga tluɣ. Tger-d wa seg iciwi-s, teṭṭef abrid s axxam n yelli-s. Ay ahraḥu, ay amek i d-teddiḍ fell-i. Am winna inehṛen ulli yekkat s uzelmaḍ. D kečč i ireggwin deg ugalluḍ. Assi ternuḍ, assi ternuḍ. Nniɣ-ak-d ulac-itt, yekfa wawal. Ur d-zzadeɣ ara ameslay. Srusuɣ-n-id am ubennay di leɛmer-is ɛewjeɣ leswar. Ay txedmeḍ ajenniw, yiwwas ad kkseɣ lqecc-iw ad dduɣ ɛeryan. Yerwi-d lebḥer-im baṭel, ur kem-ḍlimeɣ ara. Teṭṭenṭuneḍ bḥal ṭṭbel qader ay kra. D aqrur-nni amecṭuḥ, ixuṣ kan akka daɣ di dduḥ wag seg uɣucaq. Ay, mayma. Annaɣ a yelli tameɛzuzt, ad cehden iseggasen n tfawtin. Lukan mačči d Frankit-agi, ad kkrent di twekkwin. Ccah deg-m, tugiḍ ad tewteḍ azrem s aqerru. Ad d-terreḍ kulci fell-i, ad tiliḍ ɣur-i. Ih, a tawaɣit, nṛebba-ken-id armi meqqrit, tettwalim-aɣ d aṣurdi. Ula d kemm a yemma ɛzizen, ad telliḍ taṭeṭṭuct-im, ad ɣ-d-twaliḍ d arraw-im, mačči d iberraniyen. Annaɣ a tarwa, ayagi fell-a tettmerẓam, wellah ma yecbeḥ, yes yakan baḥ. Lukan baḥ, tili nertaḥ. Ɣur-s iqqar-iw ad kečč i ten-yeččan weḥd-k. Ur sseḍsayet ara medden. Ur zmireɣ ara i Dadda Muḥend akked tmeṭṭut-is. Ad iwaɣezniwen. D nitni i d-issufɣen times deg imi. D yemma i telliḍ iḍelli, ass-a ad kem-id-zemḍeɣ ɣer tasa. Ay argaz. Anɛam. Ufiɣ yiwen usemsar, yessers-d axxam i lekra. Yerna amkan deg i d-yezga yeɛmer, igerrez ula di ssuma. A Malḥa, xzu cciṭan, ur yeɛreq ara iberdan. Aql-i di tmurt ttidireɣ am sselṭan. Ad yi-tawiḍ ar temdint, leqraya tiḥerci ulac. Kemm d yemma m uqerdac. Leḥmala ger iɣerdayen d yimcac am qqareɣ ulac. I k-qqareɣ yemma-k ad tt-nqenneɛ, yes-s ara s-tenfeɛ, yes-s ara nessiger lerbaḥ. Si tamaynut n nneqḍa, ma yekka-tt seg-i lexdeɛ, ddem ajenwi deg icelleḥ. Aṭas i ggullen ḥennten, weɛrit yemcumen, weɛrit mi ara d-sɣersen. Ddeɛwessu yesderwicen, mačči d acciwen i d-tessemɣay i medden. Ad ken-iḥrez Ṛebbi a tarwa, ad tezdi lxawa, awer tawim deɛwessu. A kra ihuzzen tiseḍwa, wi jehlen kkes-as lqewwa, d kečč i irefden i yesrusu. Qqim, qqim, sers iman-im. Ay yeɛziz wawal-im, ay yeɛziz udrim, ur zmireɣ ara a yemma ad kem-ferqeɣ. Tebɣa Malḥa ad nruḥ ar temdint, nebɣa ad tedduḍ yid-neɣ. Fiḥel ma ɛettbeɣ-ken, ruḥet ad truḥem weḥd-nwen. Tameddit nejmaɛ-d bzag lḥal. Ala a yemma, aql-aɣ nettheggi ad nruḥ akken ad nezdeɣ dinna. Ala a Muḥend a mmi, ur zmireɣ ara i temdint. Kkreɣ-d di tmurt, snat tlata d taya lmut. Ad mmteɣ di taddart-iw, ad yi-cehden lǧiran-iw. Ma d kenwi ruḥet ad truḥem, mazal-iken meẓẓiyit. Teẓriḍ a yemma, am yesɣezf Rebbi leɛmer, ur kem-ttaǧǧaɣ ɣer mmi-m, ur kem-ttaǧǧaɣ ɣer yelli-m. Anda lliɣ yid-i ad tiliḍ arma cudden-iyi iɣesmar. Sel-iyi-d a Muḥend a mmi, ṛṛuḥ-iw wellah ma ɣezzif. Cummeɣ irugna n taggara, tebɣiḍ a mmi ad yi-tawiḍ bessif, nekk ul-iw ur yeddi ara. Ass-agi bnin lqut, txuṣṣ kan yemma gar-aneɣ, acḥal ḥemmleɣ mi ara nečč yiwet teṛbut. Susem kan, lukan ad teẓreḍ i yeḍran ṣṣbeḥ-agi. D lxir kan. Dadda-k akked tmeṭṭut-is, tesserwi-yas timɛuyar, txuṣṣ kan tiyita. Trewel-d yemma-k. Ass kamel deg texxamt-nneɣ i teqqim. Mecḍeɣ-as, tedɛa-yaɣ-d s lxir. Imi d tameddit-agi, isawel-as-d dadda-k. Ini-as: "Iyya a yemma, uwiɣ-am-d ayen tebɣiḍ." Ddeɛwa n lxir berka, ncallah ad nawi lbaraka sɣur-s. Tiswiɛin, yettɣiḍ-iyi lḥal, yettali-yi-d ddemmar. Win ara isebblen fell-ak leɛmer, ad k-iṛebbi, ad k-iḥader, ad tesseḥḍareḍ deg yir awal. Ma yella ɣezzif leɛmer, tiṭ-im assen ad tẓer, qebleɣ laẓ-inu wala tawant n dadda. Ddeɛwessu lwaldin tewɛer, tekkat am umger tettḥuccu s wadda. A dadda. Acu? Bɣiɣ ad k-ssutreɣ a dadda. Kečč ad truḥeḍ ɣer temdint, ad ɣ-teǧǧeḍ taxxamt gar ad neǧǧ lqecc n zzyada. Acu ara k-iniɣ? Ad terjuḍ ad tciwreḍ. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Idrimen i d-tettawi yemma, acḥal ayagi ur aɣ-d-tefkiḍ frak deg-sen. Ur ṭṭamaɛ ara idrimen. Yemma-k tazmert-is tekfa. Tikkelt d aqerruy-is, tikkelt d taɛebbuḍt-is. Ulac ddurt ur tt-iẓra ara umejjay. Amek? Aql-aɣ deg yiwen uxxam. Ma iqerḥ-itt uqerruy-is, tečč-d-yas taɛeqqayt n lbaṭaṭa. Ma tqerḥ-itt tɛebbuḍt-is, ad tsew awermi. U ma yella kra d-wwin ddwa, tɣerrem-it-id 100%. D acu d lmeɛna-s? Aha kan sefhem-iyi-d. Idrimen-agi, ula d nekk d yemma, ur ten-tettawim ara weḥd-wen. Ma teqqel ar tin lemḥadra, ttḥadareɣ-tt axir-nwen, ar ɣur-i tḥemmel ad teqqim. Muqel-iyi-d mliḥ s allen, d dadda-k i lliɣ. Ur rfed ara ṣṣut-ik d asawen, ad xedmeɣ akken bɣiɣ. Nekk ar deg yiwen yirebbi, d ṭṭmeɛ kan i ɣ-iferqen. Ǧǧiɣ-k i Sidi Rebbi, d netta i d ak-izemren. Nniɣ-am a yelli, imi ara truḥeḍ axxam xalti, ḥḍa-tt-neɣ-d warraw-is. Yerbeḥ a yemma. Ayi. A tarbut-nneɣ taragwa gar-awen, ur sseḍsayet ara medden. Cfu-d i baba-twen. Ula yiwwas ur t-id-ibdir walbeɛḍ deg wayen ur nlaq ara. Ad ixzer Rebbi cciṭan. Ur ggar ara aɣbel a yemma. Nekk si lǧiha-w, ala lxir d rrbeḥ. Seɣzi leɛmer-nwen a tarwa. Ad awen-ikkes Rebbi aɣilif. Dadda Muḥend, ass-agi tewwim icilan. Ula d netta yella s yemma-s, ur yezmir ara ad tt-ifareq. D wagi d Muḥend umammas. Ur s-teɛriq ara lfayda-s, yal ccher ad d-inḥel. Iḥemmel yemma meskint, tt-yawi ɣer temdint akken ad s-isserwel rrbeḥ. D llafɛa-nni yesɛa akken, Ma yella xuṣṣen-tt yecriḥen, deg-sen i ara tcelleḥ. A Zineb, fiḥel ma nesseḥseb, win yufan lehna ifaṛes-itt. Kra n wi iɛetben ijerreb, muḥal yeskaddeb, werǧin yesɣezzef afus-is. Twalaḍ tura a Nna Melxir, mačči dagi axir tmurt, ayen ifaten yemmut, dagi kan ara ngerrez. D Muḥend kan i yegguren ad tedduḍ, wamma nekk iruḥ lḥal tameddit. Qebleɣ tikli deg waluḍ, axir ad ččeɣ abelluḍ wala kan taberranit. Ih, akka i d Nna Melxir, ma yella ur tewḥil deg uxmir ur tettili bxir. D acu trekmemt akka kemm d yemma? Ulac, nḥekku nettnecraḥ ɣef baba-k asmi akken i ijaḥ, nessekfal-d tiqdimin, d aya. Ɣur-m a Malḥa, ma yella tesserfaḍ yemma ad kkseɣ afus i tsebbalt. Ala lxir d rrbeḥ. Ad k-iǧǧ Ṛebbi a mmi f ṣṣeḥ, ẓriɣ ɛzizeɣ fell-ak. Izi ur t-ḥwaǧeɣ ara ad yers fell-am. Aṭas i teččiḍ d asemmam, ad sebbleɣ fell-am leɛmer. D tidet mačči d lekdeb, nezga nettwaɛetteb, nerwa akessar d usawen. Tesɛiḍ argaz d zzaɛim, amɛelleq ɣef zimi-s ara tzuxxeḍ kul ass. Ɣef akken nehder, nniɣ-as i dadda, wwiɣ-as-tt-id merra s wadda, nniɣ-as kečč dayen teɛya ccedda, ad truḥeḍ ɣer temdint, ad ɣ-teǧǧeḍ yiwet n texxamt ideg ara nettarra lqecc n zzyada. Yenna-yi-d ad ciwreɣ, tura netta atan iruḥ, ma d nekk dduriɣ lluḥ ad ttṛaǧuɣ lexbar. Ur d-ikkir i leḥsab, ur d-ittarra ara s leǧwab. Rju ma tṛjuḍ. Yenna-yak-d ad d-ciwreɣ, mazal din. Ay yesɛa kan isem n dadda, ar d allas i d lekmanda. Nekk nwiɣ d gma, d mmi-s n baba u yemma, ur d-ttuɣaleɣ ara d ilem. Ata uqerruy-iw yeɛya, a kečč mazal-ik d nniya, illa Rebbi d aɛessas. D ṣṣeḥ ayen d-tenniḍ, akken yebɣu yiɣzif yiḍ, uleqrar ad yali wass. Ata tfehmeḍ lamer, ncallah ad yiɣzif leɛmer, ad yefreq lḥebb ɣef walim. Ad iḥrez Rebbi tamdelt-im, wamma yarexṣi, ad yemlil netta d dadda. Ay argaz. Anɛam. Nniɣ-ak, bɣiɣ ad nruḥ ad nẓur, amar ad ɣ-d-yerzeq Rebbi s uqrur ad aɣ-yili d amwanes. Ncallah. Tenna-yi tǧaret-agi ufella, am ɛeggneɣ ccix iẓewren, awi abrid s lemɣawla ad ten-id-tesɛuḍ d akniwen. Ah ya taɛelǧet, tefkiḍ tamẓurt i tjaret, waqila iɣder-ikem lḥal. Kra n win mi xedmen adellel, s tḥila i idell ad d-negri deg yir awal. Jerḥent-iyi temɛuyar, s umur-iw yenger wi s-yennan ad iyi-d-teḍru. Ad wteɣ afus aḍar, alamma rriɣ-d ttar, yeḍsa fell-i uneggaru, ḥih! Kkes-d ayen ur nruḥ, neẓra-d acḥal d amejjal, xas cerḍen-d ɣlay ur s-nesḥesseb ara i uṣurdi. Nekk yid-m ad nerju axellaq, d netta i d arrezzaq, akken ijerred ara tɛeddi. D arẓagan fell-i umɛic, ɣef medden zegzaw leḥcic, nekk aferriw d asellaw. Ihi, teẓriḍ d acu ara k-iniɣ? Ad ruḥeɣ ad ẓureɣ aderwic, ad sɛuɣ aqcic ad serrḥent i tlewlaw. Akken i m-yehwa tameṭṭut, ncallah ad telli tewwurt kra n wicekkaṛen ad ten-nẓur. Ay kra yeǧǧuǧgen tafsut, rrbeḥ ur ifut, ḥyut-d ljedra ur teqqu. Ad k-iniɣ. Tessexleɛ-iyi targit leɛca. Am akken lewhi lɛica, tbedd-iyi-d yemma ɣef tewwurt. Tessawel-iyi-d Ɛica. Tenher-d lhayca, tɛebba ttɛebga n lqut. Ncallah d lxir. Ad tt-idker Rebbi s lxir. Nxaq akk fell-as. Anwa ur neḥmil am lxir? Amer nufa ur tettixir, gar-aneɣ ad tezgu kul ass. Dadda Muḥend di ssaɛa tezzuɣer-it llafɛa. Ur neẓri anda sɣersen. Limer sɛan tasa, ad ɣ-ǧǧen tansa, s yirda ad nerzu ɣur-sen. Isselb-it ṭṭmeɛ, ad yuɣal ad yennejmaɛ, ad yendem f ayen yexdem. Kra n wi yufan lewseɛ, yewhem yezzeɛzeɛ, ad d-yeḥḍer wass deg yendem. D yemma i yi-iɣaḍen. Ẓriɣ ad thin gar-asen, ur sɛin ara lmuɣiḍa. Cfiɣ asmi akken i tt-ddmen. Tafejrit medden akk ṭṭsen, wwin-tt amzun d takerḍa. Dadda Muḥend ikkes fell-as Rebbi sser, ur yesɛi ara inzer i nnif akken ad isetḥi. Am netta yeččur wennar, i yal adwar qlil bnadem aṣeḥḥi. Dadda, deg wasmi i yezweǧ, i yebda aseɛwej, ad tbeddel-as lalla tikli. Yeḍsa uɛdaw iferreǧ, teḍla tṣumureǧ, di ṛṛeḥba yenza am wakli. A Malḥa! Malḥa! A Malḥa! Acu teḥwaǧ? Acu kem-yuɣen? Annaɣ a Muḥend a mmi, tameṭṭut-ik tuɣ tannumi, ad terbuḍ yis aɛewwiq. Mi d-tekker ad tqabel lemri, ad telqeḍ timmi, ad taɣ abrid ar uzniq. Annect-agi yexḍa-kem, ma yella kra texdem d nekk i iɛeqden yid-s. Isya d asawen ečč, sew, gen, susem, imalḥ ur gezzem, d leḥlu neɣ d lqaṛes. Yemma-k ussan-is kfan. Nniɣ-d ayen illan am nigi am n terwaḥt. Tger-d fell-i isuɣan. Slan-d lǧiran. Twehha-d ɣur-i s teɣrit. Xas akka ttaɣeɣ-as awal, tiɣrit d lmuḥal ur tt-qebbleɣ ara. D aberkan neɣ d amellal, win yebɣan ccwal, nekk ur s-ttsemmiḥeɣ ara. Aql-iyi deg yir taswiɛt. Err-iyi am ar taddart ur m-ttiliɣ d ssebba. Ctaqeɣ ad waliɣ tafat. Iḍaq wul-iw si nnehtat, yeččur aṭas i iɛebba. Ad yiɣzif leɛmer-is, waqila nettat i d-yusan. Ɛeslama tameṭṭut. Teččureḍ-d tawwurt, izwar-d rrbeḥ zdat-m. Ṣṣut-im icerreg tagut, teccegeḍ am lḥut, wissen afus acu d-yeddem. Ad k-islem Rebbi ay argaz. Tesseweḍ-iyi lgaz, xas wexxer zdat-i times. Wwiɣ asebbaḍ s axerraz, uɣeɣ-d amehras d uksum yeččur d iɣes. I wumi ara d-tgeḍ imensi? Ma tcudd tyersi ur belɛent ara tleqmin. Axxam g yiwet iɣisi, yeffeɣ-it uweṣṣi, bab-is igen i tawliwin. Teẓriḍ ay ucbiḥ, i leɛmer-ik terbiḥ, tura fell-ak lmacqa. Mi ara yeww seksu d wecriḥ, d win ur neččiḥ ara yeččen nnefqa. Isya d asawen ssuq n yergazen d Muḥend i d imsewweq. Ur refd ara ṣṣut-im ad slen medden. D yemma kan ara d-yeslen belli ctaqeɣ-am lmenṭeq. Tessutreḍ-iyi-d leɛfu, tignewt-iw mi ara teṣfu, ttqassaɣ ara imeslayen-ik. Tikkelt-agi tɛedda cfu, abrid-nni s usafu yessarazzel ffeɣ cclaɣem-ik. Ulac d acu yellan. Ttnaɣen yilfan wama nekni d imdanen. Ncerh d widak yeḥlan gar wid iɛellan ula deg waggur d asawen. D acu tettcetkiḍ a mmi? Suffɣeɣ-ken-id deg ugelmim, tura tuqlem fell-i d iderwicen. Telha. Greɣ-ken deg uxxam ur qqim, teččam ayen ur teččim, tcubam wid iɛacen. Ur ttcektaɣ ɣur yelli, bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣur yelli, xaqeɣ gar rebɛa leḥyuḍ. Tekseb Muḥend am ulli, yeɛmed yettwali, ugadeɣ yes ad tegluḍ. Malḥa ifazen i ṣṣifa, acḥal i iɛetben ur yufa ad yeqqim s idisan-iw. A tamɣart am tlufa, m-d-ifka Rebbi ccfa di ɛmer ṭṭezdam-iw. Dɛa ma yella sɛiɣ takka, ass-a neɣ azekka fell-awen ad d-yeḥmel wasif. Iɣimi yid-wen berka, qebleɣ aẓekka wala tudert uɣilif. Ccafuɛa n ur nesli, abeḥri tili aɣ-yetthuzzu di tlata. Ad neǧǧuǧǧug ad nili, deg ussan lɛali nekki gar-awen am tata. Ay argaz! Nɛam. Tineggura-agi tebriḍ i kulci. Tiqwirin deg nettɛici tugiḍ ad terzuḍ ɣur-sent. Yenɣa-yaɣ ssuq uṣaci. Yesleb lɣaci. Yesserwa-yaɣ tasawent. Ah, tameṭṭut lemmer nezmer, tamdint teɛmer, kecmen-tt yimdanen d luluf. Akken yebɣu yecbeḥ wedrar, yif-it uzaɣar, yettidir deg-s umehruf. Imenza, xedmen iḥerqan. Ččuren ikufan, s nnif i zedɣen tamurt. Ur nezmir ara i leɛtab, isehel-aɣ leḥsab i wayen iheggan yewwa. Asmi ara d-ters ṣṣwab, ur yezmir ara ukeddab ad yaf abrid i trewla. Ncallah ad s-d-teḍru dadda. Ad thudd s wadda ad yeɣli s lqedd. Kra n waḍu ferḍen lmedda. Iḍmeɛ zzyada, ur yettaf ifi ara ibedd. Dadda-m yufa iman-is, igerrez-as lqis, teswa-yas-d s wedfel. Yerra yemma-s s idisan-is, meqqrit wafriwen-is, asmi ara t-teǧǧ ad yewḥel. Acu i k-id-yewwin ar tama-agi? Kkiɣ-d i ssuq ikerrusen, aqdim yeqqersen ɣlay ccan-is. Ula d nekk syin i d-kkiɣ. Ad zzenzeɣ takerrust-iw, i yefkan ssuma bɣiɣ, ṭṭfeɣ-d abrid-iw. D Rebbi i k-id-iceggɛen, d nekk ara tt-yaɣen ma yella nemsefham. Lemḥadra d ayen ibanen, d leḥbab iqdimen, tessneḍ-iyi, tessneḍ axxam. Sɛiɣ lfayda ma zzenzeɣ-ak i kečč, walu kan s ukridi. Wama aberrani, ay yečč, siwa lxedɛa ara tt-yaddi. Ḥader-iyi, ḥader iman-ik. Ad k-fkeɣ cwiṭ, ad tqemceḍ tiṭ. Idrimen n temɣart ttawḍen-d yal ccher, gar-i kečč, gar-i nekkni. D ayen isehlen maḍi, ad nemɛawan i tegnit n ddiq. Anda tqerṣ, ad s-ngerrez axiḍi, awer d-nemmager aɛewwiq. Ncallah ay aḥbib, ma yeččur lǧib, wellah ar k-rnuɣ d lqahwa. I temẓi armi d ccib, nekker-d nettḥezzib, nelluẓ neɣ nerwa. Ɛeslama. Ɛeslama. Ih, sagi tban ɣef wudem-ik taḍsa. Ɛni yelha ssuq n wass-a? D tidet a tasa. Mlaleɣ-d aḥbib aqdim. Xedmeɣ ssuq ireṣṣa, ulac fell-as ttxemmim. Ihi tuɣeḍ-d ṭumubil, tikkelt-a tgezmeḍ ssuq. Ih, nekk yid-k a nelḥa nettmil am wid-nni iṛebban ssuq. Ad nḥewwes tamurt, ad nerzu tawwurt tawwurt, ccix tebɣiḍ ad t-nẓur. D ayen i ttṛaǧuɣ kul ass, ad yekker uɛessas ad nerr takmamt i leɛrur. Ayen d-ifka Sidi Rebbi, ad nsendi Rebbi, s wul lḥemd ad t-neckeṛ. Lhedṛa medden i wami. Acu ara d-yexdem yimi ur yettzid ur yessenqas i leɛmer. Ah, ya lukan d nutni i yeṭṭfen igenni, ad rren aman d asawen. Cwi kan yexḍa-ten ṛṛay. Tila tenxelṣ ɣlay ufus-nni i ɣ-yesbuḥruyen, anef-aɣ seg-sen. I mamek tettili? Wissen ma tenqes-as tawla neɣ akken kan n yiḍelli? Iqerreb ar ɣur-s, attan deg wusu, imi ara tt-yeɣder yiḍes, d lehna i tesrusu. Anɛam a baba, d wagi. Ulac uɣilif. Ṣeḥḥit. Ɛeslama-nwen. Wagi d axxam n ccix. Wagi d axxam n ccix. Ameɛna yeḥbes zziyara. Ur tesɛi lxedma ara. Wah. Ttxil-k. Di leɛnaya-k ruḥ in-as. D lxir kan i ken-id-yewwin. Yebɛed wansi d-nruḥ. Yewwi-yaɣ-d uɣbel n dderya. Ad ken-d-yerzeq Rebbi, ncallah. Ncallah. Ṣaḥit. Ruḥ wali yid-s. Ncallah kan ad yeqbel. Ncallah. A ccix, attan tusa-d yiwet lfamilya, d argaz d tmeṭṭut. Muqel-iyi ma din d-kecmeɣ. D acu la d-yecqan? Akken i d-nnan, d aɣbel n dderya. Ini-as ad yekcem. Yerbeḥ a ccix. Lxir a ccix. Yewwi yisiɣ, sburr-iyi tacḍaṭ-ik. Mselxir lɛeslama. Yeččur irebbi-m, yeɛmer wexxam-im, d ayen yeḥlu ufeddix. Xas kkes ttxemmim, ddnub ay yired ma tɣunzaḍ ccix. Ay a sidi ccix ttwarwiɣ, qḍu-yi taɣawsa bɣiɣ, asmi ara d-zziɣ, i k-d-awiɣ ayen i k-yehwan. Kemm d rrbeḥ, d tafat n ṣṣbeḥ, teččureḍ d lxir. Ccix yettaf yal ṭṭir, ad zegreɣ sebɛa lebḥur, ad m-d-awiɣ lebxur, ad iffeɣ ukarṭuc, d ayen yekfa wugur, ad yejjiq weqrur, deg Rebbi-m ad yeskuruc. Amin a Rebbi, amin. Di leɛnaya n lbaraka-k a ccix, d kra zeddigen ur yemsix. Neǧǧa-yak lehna. Ad isahel. Mselxir a ccix. Mselxir, lɛeslama. A sidi ccix ameɛzuz, ibarek-d fell-i lweswas, ljedra n lferḥ-iw truz, lqut deg imi-w d amessas. Yeshel a k-rreɣ lḥermuz, a k-rreɣ kulci d afessas, s yiwet tmeccact n lmenduz, lweɛd asmi ad teswa aṭas. Yerbeḥ a ccix, ha-ten-an wigi d imenza, tasa-nneɣ tezza, tessefreḥ-aɣ aql-aɣ yid-k. Zzyara tlata iberdan. Aql-awen-d heggiɣ taḥcict, ad tɛemmerm urar d ameqqran, ad tesɛum aqcic d teqcict. Ad isahel Rebbi. Neǧǧa-k di lehna a ccix. Dayen? Dayen. Wagi ṣṣeḥ, d ccix yifen akk lecyax. Allahu akbar, akken kan zegreɣ amnar, yebda-d awal f dderya. Udem-is iberreq am lefnar, yettquddur d sser, ncallah ad teɛyu ccedda. Zik-nni ur ttamneɣ ara, qqareɣ-as d tikellax, tura yesla umeẓẓuɣ tiṭ teẓra, ad ɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lecyax. Uqbel lawan ad nuɣal, ccix-agi ad ɣ-tt-id-yefru. Akken i d-yenna ssneɣ awal, ay akken i s-yehwa teḍru. Tura nessen abrid, takeṛṛust-nneɣ thegga, ncallah kul ass d lɛid, awer nruḥ deg yir tirga. Ih, zzyara n wass-a d tuzyint, neqḍa ayen nenwa. Ad ɛeddiɣ ɣer tkuzint ad d-ssewweɣ lqahwa. Yemma, wa yemma. D acu a Muḥend? Dayen yewweḍ-iyi lḥedd, ad ken-ǧǧeɣ ad thennim. Cafuɛa a yemma, ur ttafeɣ ḥedd ar tama ala kemmini. Ad yi-yeggri-d siwa ṛṛuḥ a Muḥend a mmi. Ad ḥlun leǧruḥ, ad qqiment ccwami. Ad ɣ-imneɛ Rebbi di ccwami, ad m-d-awiɣ ciṭ uyefki ad tesweḍ akken yeḥma. Kecmet di tewwurt. Mselxir a Duxa. Aselma-k ay aḍeggal. Mselxir a Qasi. Sers iman-ik meqqar ad nqeṣṣer tasaɛet. Ṣaliḥa, Cahinaza, anda ruḥent? Rezfent, ruḥent ad qqiment kra n wussan. Ad d-awiɣ afenǧal, ad ttmireɣ ciṭ lqahwa. Ala, ala, ur setteɣ ara. Ruḥ ad d-taf tedyant-agi n dadda-k. Leɛnaya Rebbi ma d amdan wagi. Yewwi tamɣart ur iban anda yedda. Ḥess-as taswiɛt ẓẓayet. Llan wid i t-yeẓran di Bgayet. Anda yezdeɣ ḥedd ur yeɛlim. Ad nruḥ ɣer uḍeggal-is ad d-nawi lexbar. Yeẓra anda tella yelli-s. Taswiɛt mačči d aqeṣṣer. Lbaḍna n dadda meqqret. Malḥa, asmi meẓẓiyet tewwi-tt yemma-s thujer. Terna cwiṭ yemma-s temmut. Malḥa tbedd tawwurt tawwurt, armi d-temlal d dadda. Tenṭeḍ-it am telkit. Iḥemmel-itt yuɣ-itt, ur yeẓri anwa i d aẓar-is. Tagi d tamacahut ur nesɛi isem. Kra n wi tteffren yettɣummu, ayen i d-ineflen ulac alummu. Dadda, mačči d yiwet ara d-yemmager. Aṭas ara d-imger, di ččar annar d asennan. Hder-as neɣ qqim, xas yeẓra netta d uḍlim d ṛṛay-is kan i ixeddem. Tewɛer nndama, asmi ara t-id-yerr lḥiḍ. Ur yettaf ḥedd ar tama, ur yettaf ḥedd ad t-iɣiḍ. A Malḥa, aql-i deg yir ḥala. Siwel-as i Muḥend ad d-yas. Qeɛɛed tasumta. Ɛewǧeɣ, iḍ kamel ur ṭṭiseɣ ara. Muḥend d axeddam deg wass, ur teṭṭifeḍ ara d aɛessas am ibedden i uqerru. Lehlak iqmeḍ-iyi ṣṣut. Tqis-iyi lmut, ad iyi-yessiweḍ s amejjay. Ur m-ilaq ara ddwa, d abeḥri kan i kem-yewten, afenǧal n tizana am yesseḥmu idmaren. D idurar n tizana, a swiɣ a Malḥa. Agad Ṛebbi deg-i. Bɣiɣ cwiṭ n lmerqa. Ṛṛuḥ-iw yettmalqa. Ma ɛziz ɣer Sidi Ṛebbi, idrimen i wawnen uɣalen d tifidi. Ddeɛwessu n ccṛeɛ uqerruy-im, ad tezzi fell-am d mmi-m, a wer ḥeḍreɣ gar-awen. Yella Ṛebbi ad yettwali, ass n lemḥasba ad yili, win iḍelmen ad ixelleṣ. Ggulleɣ s limin ɣaleq, ur d-rniɣ lmenṭaq, ur beddeɣ dagi zdat-m. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Xeddama. Anɛam. Sɛiɣ meṭṭi n sbiṭar n tɣiwit. Naɛam, ali-d a gma, ali. Ay idrimen-iw iruḥen, ur ččiɣ ur swiɣ. A yemma, acu i kem-id-yewwin ar dagi? Acu i kem-id-yewwin? Iyya, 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 acu i kem-id-yewwin? A mmi teǧǧa-yi ṣṣeḥḥa. Iyya, iyya, a mmi teǧǧa-yi ṣṣeḥḥa. Lkuraj, lkuraj. Teǧǧa-yi ṣṣeḥḥa, bɣiɣ cwiṭ lqut. Nniɣ-as i Malḥa, teffeɣ qrib terẓa tawwurt. Ur yuɛir ara fell-as lukan i m-tenna yerbeḥ. Snat tlata d-zzi. Ṣawḍent-tt ṣṣbeḥ akken teḥma. Ih, ṣaḥit a bu cclaɣem, weḥd-k tettbeddileḍ udem. Tesserwaḍ lerbaḥ i yemma-k. S leɛqel ur ttɛeggiḍ ara. Am d-teslu tettkemmil ara, ad s-tḥebseḍ taɣenǧawt. A win i d-ṛebba tixsi, ad ruḥeɣ ad s-kkseɣ absaḍ, ḍeggreɣ s abidun n zzbel. Rju a Malḥa, ma tuɣal-itt-id ṣṣeḥḥa, ayen terni lfayda-nneɣ. Teẓriḍ lukan ur ččiɣ ara di berra, ay iyi-txedmeḍ tameɣra, netta tesserseḍ-as-d yiwen uḍebsi, nekk ay iyi-d-tesserseḍ sin. Yerbeḥ. Azekka nruḥ ar uderwic. Yerbeḥ. A Zinab, ata uqerruy yeddebdeb, ma tella diqa d lqahwa. Yerbeḥ. Ḥessas yeṭṭef-iyi lweswas. D imezgi kul ass, ɣef yemma anida tella. Nniɣ-as i Qasi, nruḥ ad nesteqsi anda akka iɣebba tamɣart. Yenna-d ulansi, argaz iɛelfen am tixsi, ad t-nehreḍ mebla tamrart. Amek i d ixef-is? Ḥessas irkeb-iyi lxuf. Dadda-iw d tmeṭṭut-is, ṛṛay-nsen d amtun. Qqaren-ak, adfel lḥu-yas, lehwa ddari-yas, agris iqḍeɛ tiskerkas. Dadda Muḥend ixerz-itt isded umesmar. Siwa lmut ma tewwi-tt, ad tenser deg ufus n uɣeṭṭen. Cewwa ay argaz, a s-yessew Rebbi lgaz. I win ur nelli d argaz ur neẓri acu d tirrugza. Iyyat ihi kunwi, ɛeddit, nnuba-nwen. Mselxir a ccix. Mselxir, lɛeslama. Lɛeslama-inem. Acḥal aya kem-ttṛaǧuɣ. Taɛwint-iw tluɣ, s yisem ad ṣfun waman-is. Awi-d afus-im a sser, ma ulac uɣilif. Kemm d yelli-s n Crif. Acḥal nudaɣ tamtelt-im, anda ara yiwen ssqef. Seg wul zeddigen am waman, ali kan ad d-nebru, ad rreɣ yid-m leqrar. Mazal-iyi d aḥutrif, tiẓurin n lexrif, leǧnan-im ad irrefref. Ay asmi akken bɣiɣ leqrar, lmektub ur d-isewweq, ay iẓeṭṭ yesseɣzef-iyi amrar mi t-ẓriɣ ad yesmeɛreq. Lukan ayagi ad d-yeḍher, ad dduɣ mebla urar, fiḥel ma nessukk lmenṭeq. Ccix di leɛmer yexdiɛ, axxam-iw wessiɛ, ar ttmamaḍ di lerbaḥ. Taxatemt-agi ad tenṣel, bru-d d lmefṣel, jbed-itt ad d-teclex tissi. Ay a ccix d mmi-s n laṣel, zzyada n wawal fiḥel, mi tefra nheggi imensi. Aḥeqq kra zeddigen ur yemsix, d kra umi yeḥla ufeddix, wwin ddwa seg ufus-ik. Malḥa d tameṭṭut n ccix, ar d-ǧǧeɣ bu lxix, xas fru-tt d yiman-ik. D yiman-iw tefra, uqbel ad tefru, i lehna talwit, aql-i ad kem-ttṛaǧuɣ ṣṣbeḥ tameddit. Tefra. Ad isahel Ṛebbi. Di lehna. Iyya, ih, kcem. Aṛuḥ-iw. Mselxir a ccix. Mselxir, lɛeslama. Kellxen-iyi wat lekdub, a sidi Ccix bu leḥrir, di leɛmer i wwiḍeɣ lmerɣub, rran-iyi sseɛd-iw d uffir. Ishel-ak aruɣ leḥjub, ad kkseɣ ayen yellan di lḥir, suqel wa cɛemmdeɣ ddnub, ad txellṣeḍ ddeɛwa lxir. Ad xellṣeɣ akken i k-yehwa, efk-aɣ kan ddwa, idrimen mačči d aɣbel. Ifassen n ccix d ccfa, ttbeddilen ṣṣifa, teḥla mi d-terzam ɣur-i. Segmi-k ar yimi n lmelk, ayen tebɣiḍ ad k-t-id-nefk, ccerṭ i d-tenniḍ meqbul. Ma yella ad taɣeḍ awal, tameṭṭut-agi bru-yas. Fell-ak ad tbeddel s wacḥal, ad tesɛuḍ acḥal d aterras. Ccerṭ-ik a ccix yezgel, tenhez teqluqel, zznezla ad teglu yis-neɣ. Ccafuɛa anda ur neḥdir, ad negzem leḥrir, ad nheggi teslewlew. Tikkelt iqqen ɣer lḥenni, Rebbi ay ihenni, nekk d Malḥa nemsefham. Aṭas i ken-id-iɛussen akken ad sɣersen lemḥibba yellan gar-awen. Xas ad afgen iqerray, ad tt-ixelleṣ ɣlay umcum asmi ara d-yezdem. Ǧǧiɣ-k di lehna a ccix, ad s-neḍluɣ lxix i ccwaṭer-agi tesraḥeḍ. Ayi, kra n nnhar. Akka d nnuba-m kemmini. Ccix-agi d aderwic, deg leḥram ideg yettɛic, mɛac ad d-nezzer ɣur-s. Uhu, nekkni nexdem-it d ttbub, ur nettawi ara ddnub, ad ɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lberhan-is. Atan dɣa ma yesɛa takka, yebru-d i twekka, ad tebdu deg-i d amuddu. A sidi ccix ccafuɛa, kecment leǧnun di ssaɛa, ugadeɣ ad glun yis-i. Mreḥba i rreḥba leǧnun, ay igzer uqjun wala ad mmugreɣ di tḥila. Ur yelli ara d bu tḥila, tesluɣeḍ tala, ulac tama ara k-yerren. I kemm d acu mi iruḥen? Ccix n ccwaṭen tuɣaleḍ-as d abugaṭu. Ma yella bɣiɣ ad amneɣ yes, yal wa d ṛṛay-is, ulac wi bubben wayeḍ. D nekk i m-yerran tili, asmi ara ẓẓallen fell-i, abrid i m-yehwan awi-t. Teẓriḍ d acu ara k-iniɣ, ɛḍef-as axir-ak, yal ameslay d lehlak, yal wa t-iḥaseb lfeɛl-is. Ẓriɣ-ten di sin, leḥsab n ddunit, leḥsab n laxert, tuɛert n ddemmit, tesserẓag tudert. Yemma! Yemma! A yemma! A yemma! Yemma! A Malḥa! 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 Iyya ɛiwen-iyi ad tt-nawi ar sbiṭar. Acu da? Ɣiwel, ɣiwel, ɛiwen-iyi ad tt-nawi ar sbiṭar. Acu tt-yuɣen da? Ad tt-tehlek, tugi ad d-ters s wawal. Tugi ad d-ters s wawal. Rǧu efk-as-d nsels lqecc-is, rǧu. Tugi ad d-ters s wawal. Ṣubbi. Rǧu, rǧu ad tsers iḍarren-is, rǧu. Rǧu. Ṣubb-as-d iḍarren-is. Rǧu. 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 S leɛqel. S leɛqel. Xdem kan cwiṭ n lkuṛaǧ. Cwiṭ n lkuṛaǧ kan. Lkuṛaǧ akken nessaweḍ, akken nessaweḍ, ncallah. Tura d ayen. Tura. Deg Ṛebbi d lxir. Sagi taɣawsa ṭṭfeɣ i teɣli gar ifassen. Alo? Alo. Amek tellam a Belqasem? Ala, ɛeslama-k. Aql-aɣ labas. Nniɣ-ak mugreɣ-d Muḥend akked tmeṭṭut-is. Aya, acḥal aya nettnadi fell-asen. Yewwi-d yemma-s ar sbiṭar, dɣa ur tɛeṭṭel ara, tewweḍ leɛfu Rebbi. Tameddit-agi ad n-taweḍ. Ad yeɛfu Rebbi fell-as. Ad ig Rebbi texlef-awen-id lbaraka, ncallah. Ruḥ di lehna. A Meẓyan, leɛnaya-k, a jmaɛ lqecc-agi. Acu txeddmeḍ akka, Malḥa? Azger yemmut, lkra tfuk. Taxxamt-ik mdel-as tawwurt, tafeḍ-d iman-ik d acu-k. Zemreɣ-as i tsawent, zemreɣ-as i ttar. Asmi m-rriɣ taxatemt, i ẓriɣ anda greɣ aḍar. Anda teddareḍ ar tefsut, i ttqeggalen yezgaren. Yemma-k ɣir ɛeggcen temmut, teǧǧa-d leǧyub d ilmawen. Isma-yam gma n llafɛa, iseblaɛen iḥutiwen. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa, yedda Muḥend gar-asen. Ih, lukan ad d-tegreḍ afus, ad terwuḍ leḥbus ad k-rreɣ i rebɛa leḥyuḍ. Tadyant-im, ad tt-id-afen ineggura. Nwali. Lukan d tidet-nsen, ṣṣbeḥ tameddit, ad neggar lmut gar wallen. Ddunit amzun d targit. Kullec ifuk. Nam lxir truḥ, adrim iruḥ. D acu i d-iqqim? Ala win i tt-iḥudren, yuɣ-as awal, teǧǧa-yas-d lbaraka. Tɣaḍ-iyi lmut-is, temmut di sbiṭar. Lukan lliɣ s idis-is, ad yili kra i yi-d-tehder. Ala lxir d rrbeḥ, akka d-nezzi di rebɛa. Di leɛmer i tesla ameslay i tt-yesnuɣnin. Allah ɣaleb, ayen umi nezmer nxeddem-it. Seg wasmi ffɣen axxam, nqelleb, nqelleb, ur neẓri anida rran. Ad tt-iwesseɛ Rebbi fell-as, iwesseɛ-itt akk ɣef lmumnin. Amin, ncallah. Nḥuder-itt, nella ṭṭerf-is. Ad tt-irḥem Rebbi, tewweḍ amkan-is. Nekkni ad netbeɛ s nnuba. Akka. Ass-nni n temḍelt, dadda-k win t-iẓran yewhem. Yeṭṭef tiɣmert yessusem, teḍra-yas am ugugam. Am win ɣef rran tamdelt, yeɛya deg yiman-is. Ass kamel ur d-ibri lmenṭeq. Akken kan tɛedda temḍelt, am netta am tmeṭṭut-is, ufgen am lebraq. Dadda ibeddel lvista, ur yeẓri anida yedda, am xeclaw iddem wasif. Lɛeslama, lɛeslama. Ffɣent-aɣ tirga swaswa, nezga-d nemsawa, yufa uzduz afus-is. Akken d-tenniḍ ay teḍra. Cerḍeɣ berru di ssaɛa, ččureɣ d leqniɛa, stenyaɣ s 10 iḍudan. Tesɛiḍ ameslay, d tazdayt n ttmer, lqedd d ccbaḥa. Hawi mi bran ixḍa-t ṛṛay, tberrqeḍ am lefnara, mačči n wudem-is Malḥa. A ccix fi yerra leḥrir, yerkeb-iyi lḥir, ur ẓriɣ d acu yessawḍen ɣur-s. Fiḥel ma nektal ad nqis, ẓriɣ mačči d tamtilt-is, d taswiɛt kan i iɛewjen. Kemm d afus-iw ayeffus, i yi-tɛiwneḍ di zziyar. Win neṭṭef ad t-nerr d amurḍus, ḥess n lebḥer d azaɣar. Anda i yi-terriḍ ttkel, ad fkeɣ udem i kulci. Aḥlil wi llan d lɣafel, di tḥila i nettɛici. Ad nheggi lfatiḥa, imensi mebla cceḥḥa, d kemm i d tameṭṭut-iw. Wwḍeɣ ɣer lebɣi-w a Malḥa, aql-akem ddaw leɛnaya-w. Yelha seksu-agi n tmeɣra n ccix. Muḥend awer yekker. Fell-i ẓriɣ tenger, Rebbi ira ad nekk askem. Ah, lɛeslama-k. Allah yesselmek, labas, ur ken-yuɣ wara? Acḥal aya ur d-tbaneḍ. Ami d ass-agi yekteb, ami d ass-agi yekteb. Ur d-sseqsaɣ. Ɛeslama-k. Allah yesselmek. Ekcem, ekcem, d axxam-ik. Bismillah. Acḥal aya ur d-sseqsaɣ. Sekreɣ-awen axxam, mačči kul ass ad ttazzaleɣ. Tura mi yewweḍ lawan, usiɣ-d ad awiɣ lexbar, mi la tkemmlem lekra neɣ ad teffɣem. Ɣur-i lexbar, d wagi d ccher i ilaq ad nkemmel lekra neɣ ad neffeɣ. Yefka-k-id Rebbi di lweqt, ad ruḥeɣ ad beddleɣ tamurt. Gar-i d yumayen, ad ffɣeɣ qbel ad tbin tafat. Tawiḍ-d tasarut tis snat, tagi yellan ar ɣur-i, ad k-tt-ǧǧeɣ sufella lmida ad jebdeɣ tawwurt. Ad d-ifk Rebbi lxir. Ma tufam axir, ad ken-ihenni Rebbi ihenni-yaɣ. Mi ara yeččar wul d ddiq, ibeddel ṭṭbiɛa. Anda yebɣu ibeddel amḍiq ur d-tettawi ara lqaɛa. Mi ara tɣib tfenṭazit, yettaf iman-is ddel. Win yufan deg-k talwit, ad s-iqqar ishel irkel, ǧǧiɣ-ak lehna. Awi tayeḍ. Mačči d ayen ara ɛeggneɣ udem-iw. Ad wen-d-smireɣ latay. Ncallah kan yili teɛǧeb-awen. Ad ɣ-teɛǧeb bessif. Xedmeɣ-as sskeṛ. Ma tebɣa ad s-ternuḍ, rnu-yas. Latay-inem merra ur teɛǧib ara ya. Xedmeɣ-as qrenfel. Nneɛneɛ. Ih, ẓidet. Ah, ẓidet a yemma taɛzizt. Ẓidet. Akken kan i tt-yebɣa lxaṭer. Ṣaḥa. Ad nsew ad nwali. I Cahinaz, anida-tt? Teṭṭes. Ad rnuɣ, ah. Teɛǧeb-am a yemma? Teɛǧeb-iyi a yelli, lukan ttafeɣ akka kul ass. Ncallah. Ncallah. Ttafeɣ ad aɣ-tdum akka. Axir fell-awen a ccix. Allah yesselmek. Wagi d axeddam-iw, d win yellan isekcam-d i lɣaci yumayen-agi iɛeddan ur kelli. Aql-i tettwaliḍ. Mexṣuṣ akka yenɛas ad ixdem dagini. Nehar xas tḥeǧǧeḍ deg-s. Ata tettwaliḍ ur kelli leǧnan akessar-agi. Allah ibarek. Ata tettwaliḍ ččina, ifires, tinqlin, lxir Rebbi ya. Awa, d axeddam-inna. Tikwal siwa teɣzi n leɛmer. D taxriṭ a Dda Ɛmer, d taswiɛt ad tt-id-yaf lexrif. Kulci a Malḥa d ayla-m, aha. Lḥun ad nuɣal ar uxxam. Tettawit kan a Malḥa. Ik teẓriḍ kkreɣ-d di temdint, nekk ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ di tmurt. Ad nekru kan taxxamt d tkuzint. Amur-nneɣ deg uxxam-agi, ad s-neɣleq tawwurt. Ad d-nettarra ar ɣur-sen di lexrif neɣ di tefsut. Akken teḥma. Ṣaḥit a Buclaɣem, weḥd-k tettbeddileḍ udem, tesserwaḍ lerbaḥ i yemma-k. win i d-ṛebba tixsi. Ad ruḥeɣ ad s-kkseɣ absaḍ, ḍeggreɣ s abidun n zzbel. Acu teḥwaǧ? Acu kem-yuɣen? Annaɣ a Muḥend a mmi, tameṭṭut-ik tuɣ tannumi, ad terbuḍ yis aɛewwiq. Azger yemmut, lekra tfuk. Taxxamt-ik mdel-as tawwurt, tafeḍ-d iman-ik d acu-k. Ma yella taɣeḍ awal, tameṭṭut-agi bru-yas. Fell-ak ad tbeddel s wacḥal, ad tesɛuḍ acḥal d aterras. Krihi tura kemm d nnuba-m, aha, aḥ. Akka sliɣ f ccix-agi, heddren akk fell-as di taddart, sqan acki. D ṣṣeḥ d tidet yessen ad iẓer. Akka i d-nnan. Ncallah. Tagi d tameṭṭut n ccix-nni, yerna melmi kan i yezweǧ. Allah ibarek, wellah ar d tasedda. Ur ttḥirit ara kunwi, ih. Ṣebret kan ciṭuḥ, yal yiwen s nnuba-s. Yerbeḥ a tameṭṭut. Akka. Yerbeḥ a tameṭṭut. Tqelliqet ara. Hati-d a baba ta d nnuba-k. A sidi ccix, kullfeɣ-ak, di lǧib ur d-teǧǧiḍ frank. Sliɣ la heddren fell-ak, d axeddaɛ medden akk ẓran-k. Ahwic yellan d aṣekk-ak, mi tɛeddiḍ zdat-s iɣeẓẓa-k. Nekk ur lliɣ d asellak, win yumnen yečča amessak. Ur ttagad, mi ara tesleḍ i ccix iɛeggeḍ, d leǧnun i yufa deg umuḍin. Yessexleɛ-iyi, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Ur ttagad ara. Ttuɣ lḥaǧa ur t-id-wwiɣ ara. Iyya a baba, uɣal-d ad taweḍ. Tagi d tuqqda n wul. Ncallah. Aǧmaɛin akk a baba. I tura dagi ara nens? Ur d-tetteffeɣ ara ɣ-tessekcem? S leɛqel-ik, iwacu k-iffeɣ leɛqel? I dagi ara nens? Ay, s leɛqel-ik, ad tafeḍ tura ad d-teffeɣ. A tɛeṭṭel a tameṭṭut. Ruḥ ad waliɣ ma tekcem neɣ ad nruḥ. D tidet, xas ruḥ sefqed. Ah! Sut Rasulullah! A tameṭṭut, nekk i ikecmen akken yenɣa-ten, yins lqedra dagi. Tagi d tasarut n texxamt n dadda. A gma Qasi, tira-agi sɣur dadda-k Muḥend, ur sɛiɣ ara udem ara k-iqablen. Yekfa kullec, yewweḍ-iyi lḥedd. Ččiɣ lḥeqq-ik, rniɣ ddeɛwessu n temɣart. Attan tsarut, kullec yeggra-d i kečč. Awi lmelk, rnu axxam, zdeɣ-itt a Buniya. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi a gma, ttḥadar weltma. D Muḥend ayagi. Ig Rebbi d lxir. Acu-tt tebrat-agi? Tagi d tira Muḥend ay aḥbib, lekwaɣeḍ werɛad nektib, zwareɣ-ak-d idrimen, ayen i d-yeqqimen, ha-tt-an tsarut, d ukerrus-ik zdat wexxam, gar-i yid-k ala lxir, bqaw ɛla xir. Amek telliḍ a Qasi? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Xemmeɣ ssuq ussan iɛeddan nekk d gma-k Muḥend, zzenzeɣ-as takerrust. Ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw, ufiɣ-tt-id zdat tewwurt u iɛelleq-iyi-d tabrat. Susem kan, ula d nekk iɛelleq-iyi-d tabrat ɣef tewwurt. Iḍleb-iyi-d ssmaḥ, ad ig Rebbi d lxir, ncallah. Jmaɛ liman ar d abaxix. Ur iban win ɣer ccix. Am netta am tmeṭṭut-is iḥucc-iten di dqiqa. Qqaren-ak xdem tafert. Wagi d ayen yexdem i yufa. Ur yesɛi ara ṣṣfa i wakken ad texdem fell-as s lxir. Ula d zzyara iḥeḍren. Almi ten-issexḍab d ifaqen. Tawwurt tefka-t ar berra, ur iban anda yerra. Mačči d ayen yessewhamen. A kra n win yessexraben, d taxxamt-is ara ixerben. Ma d-yekker timseɛraq, win yeṭṭef ad t-yexneq, yerja lweɛda di lmeyyet. D tidet, win yeṭṭef alamma ifuk, yella lǧar-nneɣ meskin, gar lweɛd d tḍeggafi, d ayen i s ara yebna ncallah. Nniɣ-ak, nɛam, kra n win yugin leḥlal, yeggra-d deg yir awal, ttawin-t medden d taḥkayt. Amexluq-agi, kra n win i d-yejjin s leḥram, D lejnan neɣ d axxam, yeggra-d tweṛt i taddart. Ad k-yeɛfu. Ad yeɛfu Ṛebbi fell-am a yemma. Ad kem-ig Ṛebbi lǧennet. Ad kem-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi a yemma. Ddiɣ di lebɣi Malḥa. Teɛreq-iyi iberdan, ur ẓriɣ anida ddiɣ. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Truḥ-ak Muḥend a mmi, tḥuza-k tiyita. Ur reggel ara, ur reggel ara a Muḥend a mmi. Yella wass n lemḥasba, asmi ara d-tawḍeḍ ɣer da, ad nemqabal zdat Ṛebbi. D Muḥend ayagi, la ilaha illallah, ashhadu anna Muḥemmadan rasulullah. Ad ruḥeɣ ad xebbreɣ at taddart. Acu k-yuɣen a dadda? Acu k-yuɣen? S leɛqel a Qasi Uxelɛa. Acu t-yuɣen? S leɛqel Uxelɛa. S leɛqel, ḥader aqjaɣ, s leɛqel.